Üwangne nyulan üshei te Happy Mother's Day salam jai tamnang. Tao lekeng tu mong me ünyu ta me pümwante, moktak koklak nyei nyim yang leng ümeng te ünyu yujun hüyange yelei. Hangjingne ta me püm ngohpu üte shahpha ma she teyangki. Sheluipu wangsam hei wanghe te ünyu ngaipoi, yatang ta te kentingpang. Hangjingne ta me püm ngohpu üte shahpha ma she teyangki. Aope tao kahtoknyu te ngai üwante ünyu, üshi ükha üwüng üwan hüyange ülao hahhe ying yaha. Hangjingne tao naotak yaphün she takpha ma she kentingyangki. Tao manjongpu yaphün hipak me nehoi shangpu ünyu te hang ümi pha hahno, o shemnyu shempalan. Tenyih me wang toman ünyu te ümi phapu ne nang hei tao naha ümei jane ngohha. Hatüowa Kahwang mongpu ngohnang. Thank you. Ünyu tao-e nangte minyong phalak ma-e ngohnang. Tao tenyih wongping pen ngoi tai-e ngohnang. Tao tenyih Sunday school te tai-e, üni laipan te tai-e, shemnyu shempalan phei hongli mongmei-e kem okpu-a. Nang-e üte mei-e paotek-e jajong tempu jingne hei ngohnang. I love you, ünyu. Happy Mother's Day. By Chingfo Chonglem. Üwangne moilan tenyih yayeng salam jai tamnang. Tenyih taowe ilak mongaowe nyuwe kenpu. Ünyu-e tao shi me ngohwante mu hangkepu üpeilak aino she tu jute pang-e hahwante-o, shiwante-o, toloi yemei pe ngohyangki. Aope tao yak me pai-e yahyape tawante pu, sha-a te ngoi-a ünyu-a üte namno-a paowe tipu yelakpe ngohnang. Kahwange nyulan jin lao shangshao-a moiheiman-e angtam pha. Amen. Ünyu te tao kenang, ünyu te Kahwange moiman she. Ünyulan, nyuyonglan-a Kahwang mepu hünghao. Tenyih teman hangne okeshangpu, taowa iman kaiye, hüyange tenyih hangne teman hüke-e, hüyange aohine ngoh, hatüowa iman kaiye ngohnang. Nyuyong ja hipak phei me teman jingne, hüyange lam woilak jingne, hipak phei me tüome. Teman te monghahpu, hüyange mongmeipu üngang me lingtam-e, yejema-a jawan khakopu me teman phei. Aoyin teman jingne yopnang, teman te kennang, lamhaowe woinang, hüyange teman te paoteknang, tüolan-a iman. Nyuyonglan-a wangdangpa hünghao. Hanghi me-o itshem ne ye-ok, hüyange jaileiye angne ye-oklakpa. Nyuyong ja mongjang-a kenpu-e hüyange paotekpu-e mayange iman-a ngange toimokpalan, hüyange juwan lili me wongnange, temante lamwoiye jamlak mepu iman aope-o yekok. Iman-e temante monghümlak ne ling, hüyange üshuk üyo okpu hipak me lowe oklak hüyange üyin wanglam monghümlak ne linge tam. Iman-e teman-a mongjonge yongne tam, hüyange üyin me yahlak hüyange jutei mongjang nyotam, nyotam. Nyuyonge kenpu jeng-a ngao me khoi ine ye-ok, hüpoi ya toishowe haja tokte haja mongjang ju khai tampu ok. Phene phapu hei wengkhapu okeshangpu naha lili tokphei me hümnongnyu. Nyuyonglan, khongküm piyonglan hei hümnongnyulan, numan-e loishe hüyange itshempu, ünangpu kenpu jingne pu shoi. Hümnongnyulan mongmei nyih. Moilan te nam mei. Üwangne ünyulan te Happy Mother's Day salam ngaolan jaitamnang. Ünyu-a üjingne shingsap jupeng ja liye ngohnang. Ünyu-a jinte üjingne yopnang. Tao sap wante ünyu-o sap, tao mongmei wante ünyu-o mongmei, tao tak wante ünyu-a mongshangnang. Üyin me ünyu ngohpu-a linyu sanhalan ngohpu kih-e mongmeinang. Ünyu-e üte yonge kennang üne yayengnang. Ünyu üyin jingne Kahwang minyongnang. Happy Mother's Day. Kahtoknyu-e ünu-e kenpu, hüya sapshi yayin ha jaja, phei-o sheyongpu ngohnang. Kahwange ünyu yayin phan-a hangpa. Taowe kenteipu nyulan, hatüo hipak ümei phatangpu jingne Kahwang te minyong phaha. Kahwang shüpshe kaiye tenyih ünyulan üyin ümei me angtampu te Kahwang te minyong phanang. Yelakpe ünyulan jilao angtam pha. Amen. Happy Mother's Day. Tenyih taowe ünyu te minyong phapu ngao ihunang. Ünyu-e üte kahtoknyu wangngai nyi tamnang. Ünyu-e hipak phi me üjingne yoppe tamnang. Ünyu nange pupu nyih me wange tenyih te ngoiye paowe tiknang. Ünyu nang kaiye noksa me chingmei mongmei me wangngoi tamnang. Ünyu nang meipu ngao-a kahtoknyu me iye yikhüm. Ünyu nang üyin hei toishao te Kahwange moihei manshi. Ünyu, Happy Mother's Day. Ünyu-a üte jinte paowe tiknang. Ünyu-a kenpu-a hanghi phei-o phene ye-ok. Kahwange ünyu jinlaowe angpha. Happy Mother's Day, ünyu. Ünyu nange üte meiye pao teke angtempu jingne üni nyi jai-e jingne yoppe khüm tempu jingne minyong phanang. Happy Mother's Day, Liying Chonglem. Ünyu, nange kenpu-e kahtang phei-o shitüoh. Yengching phei-o shilu. Kahtoknyu me nang tok te kaiye ao yenang. Kahtoknyu me nang kenpu phei phenlak hango yenang. Happy Mother's Day. Thank you. Kahtoknyu me jaja phei sheyongpu ünyu, nang üyin mei ngohpu jingne tao ya-ong mongmeinang. Kahwang te minyong phanang. Taowe jinte kenpu ünyulan üyin jinlao angpha. Ünyu, kahtalan-e toiloimei jeng ngaowe jaiwante nang kaiye tao toloimeipu jinte taowe teitonang. Üjingne nange mikni Kahwang she taowe teinang. Tao jingne jinte taowe nangte yinunlak. Kahwange ünyu jinlaowe angpha. Happy Mother's Day. Ünyu, taowa kenpu hümnungnyu. Nange kenpu-a hanghi phei phinhano. Nange kenpu-a kahtanglan phei-o shitao, yengchinglan phei-o shilu. Tao natak hanang wante mupu, tenyih tengoiye, nange üte tenpu phei paowe tik, shinyao wangshe me ngohne yetam. Nange noksa me yoppe khümpu phei üte paowe tikpu kaiye, takhei ten ünyu wengtu üshei me yene angnang. Üte wongpong ne mengpu toishao üshei me nange üte yejampe yingoh. Ünyu, nanga kahtoknyu me üyin jingne hümja liye ngohnang. Nang üyin jinlao shangshaowe angtam pha she Kahwang te yoppe tannang. Happy Mother's Day. Üwangne hümnung yungi moheman tampupa, Youngwanpa te minyong phanang. Ünyu nang meipu-a hanghi phei-o phine-o. Nange kenpu hei nang shüpshe teitüoh wante, kahtang yengchinglan phei-o sheyongpu yangshe tainangki. Ünyu nang te minyong phanang. Happy Mother's Day. Ünyu, nang pümta me tao wüntapu hipak me mu üjingne Kahwang te yoppe moi paipu shangha üshei nan okpu jingne minyong phapei. Ünyu, kahtanyuha üyin chingnyoi nokshaopu wanglam nyüo leiye tampu jingne nyei minyong phapu-e. Üpu hümnongnyu te üyaha kenmonge kennang. Happy Mother's Day. Ünu-e üjinge yong meinang, üjinge ükhoi üying te ngoi linang. Khokhompu ngoi ünu-e üjing yo-ong meinang. Ünu-e yo-onge tailing manpu nge ngohnang. Shei mei lam phei-e ünu nang yinge toi henyan khongkhompu iye linge hao. Yong mei-e tai ling hüpoi ao nange lingpu nu ngohnang, ünu yonge wangpu ünu ngohnang, ünu teman jingne üying phan-e phampu ünu ngohnang, ünu nang Kahwange jel-o wange ne tampha, Kahwange nangte meiheman shi. Motherhood is the greatest thing and the hardest thing. Happy Mother's Day. Moilante üwangne Happy Mother's Day. Tenyih nyu yayang min me taowe ünyu te ihu taipu-a, ünyu nange üjingne yonge shange peiyangki. Nange üjingne yonge juteih teinang. Nange nyuyo me kanta mongtingpu nyu, hüyange Kahwangpa te nyame lipu nyu. Nange üjingne hipak lepe yoppe peipu kaiye tenyih tao üyinne meiye ünyu üjing toishao lili me Kahwangpa üphei omnang. Nange üjingne moiheman üyong ja. Nange kenpu-a üshei phei sheyongpupa. Tenyihpu nyih nang üyinne meiye ahngpu jingne Youngwanpa te minyong pha-e ünyu jelo ahngpa she yoppha. Ükümne taowe kane taipu ünyu. Happy Mother's Day. Thank you. Ünyu, kahtoknyu jingne nange ünyu ja. Hüyangpoi, ünok sha jingne nange kahtoknyu. Ünyulan numan moilan te nyu yayang mongmei salam.